Tere tulemast, ma ei tea, mis episoodi. See on Killedi Kolledi episood, siin on kõike. Martin näitab maailma pikemat kuulerit teile. See ei vahu ühegi auto aiste vahele. Kogemata tellisin selle sisumõõdu, koorimõõdu järgi nii-öelda. Aga ma arvasin, et tellisin siis full mõõdu järgi. Täna on meil siuke koristus ettevalmistus hooajaks. Magnus loeb ära täpselt mitu juhet, meil on mitu seibi, meil on mitu klemmi, meil on mitu rattalaagrit, meil on mis on üle, mis on puudu. Süütepoolid, meil on tegelikult varuks kogunenud aastatega väga palju osasid. Sellepärast, kui sa tahad olla professionaalne võidusõidutiim, vahet ei ole, kas see drift, ringrada, ralli või ma ei tea, mis iganes, siis sul peab olema alati palju kuluvaru osasid. Näiteks meie autod kasutavad ühtesid seda voolivõimu pumpa, Volvo oma, kenekas, mõlemale autole sobib. Ja tegelikult autopõhised on veel küünlad, kõik andurid ja ütleme niimoodi, et mingi väikse lolli asja pärast ei jääks sõitmata. Siis korrastame eelmisest aastast kasti, sinna enamus on valmis pandud juba ja korrastame ka siis nende kolariiuleid. Näed, see on see tuli, mida praegu Karl käes hoiab, see on väärtusega 400–500 eurot. Vastab tõele? See on peaaegu toimunud. 2 tonni on sul või tonn on sul käes praegu, mida sa täna lõhkunud. Siit tuleb veel neid. Drifti sõitmine originaaltuledega väga kallis, jah? Veel on sul neid. Meil on lihtsalt mingi 3 tonni riiulis. Ma ei mäletan, mis siin on. Ma mõtlen kogu aeg, et tulesid üle. Noh, jumala palju tulesid. Smoket tavalisi, võtame, mis sa tahad. Ja nüüd sa ei otsa. Stangesid on ka veel. 1-2 on seal minu omasid. Siis on Bemmi stange, Martini esitaga stange ja nii. Auto küljes on mul stanged. Ja vaata, meil on veel siin stangesid aastatega kogunenud. Stange budget on okei, see on Martin isegi veel pool kilest välja võtmata, et pooled on minu omad, pooled on esimesed, pooled on tagused. Neid ka jagu. Ai, seda meest, see läks jooma lihtsalt. Kui me filmime, lepsin kokku, et ei jooma. Ei, mina mõtleme koosolekul. Sellele koosolekul Magnus ei osalenud, sellepärast alkoholi ei joo, kes ei tea veel. Näed, lõdvikuid võtame kaasa. Kindlasti läheb vaja. Siis on meil see äge rehvikäru. Seda eelmine aasta küsiti Magnuse ja Karli käest mitu korda, kus saite nii ägeda, neil on ka kõigil vaja. Et me oleme ka natuke eestvedajad siin driftimaastikul, et sa ei pea selle käruga rehve stäkkima, sa saad alla sõita, see on palju lihtsam. 10 eurikest tahab. No aga pane mingi oksjonile, ütle heategevus oksjonile, osta.ee siis. Pane autogramm peale. No, paned kennama, siis ma panen. No pane peale, paneme autogrammid peale. Selle eseme te leiate siis, kui video üles läheb, kui meil meeles on oksjonile. Kirjutasin ja Martin ja Karel, mis aasta see on, mis päev meil on täna? Meil on täna 6. aprill. 6.04.2004 on meil või? Ei, 2024. Ma olen juba ajast maas. Nii, Karel kunagi mootorikatte läks oksjonile, Banderas kogemata võitis selle või loos oli, siis Martin oma läheb samamoodi. Ja üldse me oleme ühe tumed Audi all siin. Seda te olete näinud selleks hetkeks, kui see video välja tuleb. Ühtlasi siis preparation, näed, isegi siukseid Paako võtmeid on meil siin olemas ja siukseid, neid kasutatakse aanliitmetega jaoks. Nii võtab mäsu. Ja selle mäsu pealegi me lähme tegelikult pakipast kokku lähme oma esimest trenni ka, ma arvan. See läheb ka osta.ee müüki, MT Shopi tagastatud praakkaup, katkine kaup või mida iganes. Siit võib leida igasuguseid asju, näete, hambaharjast, klaviatuuridest, pirdidest, kuni, ma ei tea, minu arust on see 3D printeri filament. Siin on veel igasuguseid asju, siin on kindaid, siin on igasugust huvitavat varianti, mis ei ole siis müügiks läinud, isegi mingisugune monitor on siin. Ja siin on veel katkine aiakäru, näete, transpordi käigus katki läinud. Midagi teha ei ole, kliendi alla ei saa, tagastatud ja kõik see kaup tegelikult läheb ühe alu oksjonile seal osta.ee-s. Tegelikult ei teata, mis nendel asjadel täpselt kõigil vigagi on. Siis on, ma näen isegi üks, see on telefon või? Või see on telefoni ümbris või? Ümbris peaks olema. Ümbris on see, ei ole mobiiltelefoni või? Aga mingi mobiiltelefon oli ka siin pakis, ei olnud või? Kuskil on või? Nutikell lastele. No igal juhul vahet ei ole, vaadake osta.ee-s on need oksjonil lingile jätta alt. Saate pakkuda selle, alus tuleb sellest. Keegi võib edasi müüa, midagi töötab, midagi ei tööta, karantiin millegil ei ole. Ja kui teie nüüd interneti lähete kolama igal poole veebidesse, siis tegelikult on hea kasutada Surfsharki. Surfshark on siuke imeline vahem, mis kaitseb teil nii-öelda turvalisuse eest siis. Et Karel interneti maastikul väga kõva ei ole, aga ta teab, et ta on ikkagi hea asi ja seda peab kasutama.
eriti veel, kui te käite avalikes wifi'des ja erinevates kohtades. Ja nagu me oleme rääkinud siin, seda saab ka kasutada nagu meelelahutuslikul eesmärkidel, et vaadata Netflixidest filme või otsida siis reisipileteid soodsamalt või hotelle, kus on tehtud geoblokkide piirangust nii-öelda erinev hinnastus võib-olla erineva maa inimestele, nii-öelda oleneb, kus riigis te elate või asute. Et siis selle Surshariga saate piltlikult öeldes panna ennast teise riiki ja siis saate seal nagu tegutseda. Näiteks osades autoportaalides on ka, et võib-olla te teatud autosid ei näegi ja ei saa osta, kui te ei ole selle riigi elanik, aga autodiileris tegelikult ei ole vahet, mis riigis sa käid. Nii et minge kodulehele, Surshargi lingid kõik leiate alt, kasutage vampiire ja sooduskoodi ja saate selle nii-öelda äppi nii-öelda alla laadida ja erinevatest seadmetest, telefonid, tahvelarvutid, mängukonsoolid ja nii edasi. Ja kui teile tõesti see teenus võib-olla ei sobi, neil on ka olemas raha tagasi garantii. Nii et kõik lingid leiate alt ja kasutage vampiire ja sooduskoodi. Nii, lähen vaatame, kas dinosaurusel on ka voolu. Et no ilmselt voolu on, aga me teeme siukse pulli, et meil on vaja bussid käima panna, et minna esimesse trenni. Aga tead, väljas on ikkagi, ütleme niimoodi nulli ümber. Nagu te näete, lumi on maas. Bussi on vaja natuke seestpoolt remontida. Eelmine aasta lõpus tegelikult lõpetas töö see salongi ventilaator, viskas džinni välja, tuba oli musta suitsu täis. Banderas võttis selle küljest ära ja seda õiget ei leidnud sinna. Ja ta leidis ühe asenduse, mida oli vaja modifitseerida. Aga selleks, et oleks soe toast tööd teha, paneme siia radika. Ja tegelikult buss on vaja käima panna. Selle jaoks vaatame, kas peame MV kvaliteet topkat kasutama või mitte. Nii, ma otsin pikenduse üles. Mehed toas juba arvutavad süsteeme. Siin on probleeme sellest, et üks ventilaatorite plokk ilmsest on aastast sama vana kui see buss on, mingi 72. Vist nii vana ei olnud, tegelikult 82. Ja nüüd on uuem, mis oli mingi Mersu oma vist või? Ja Mersu veoauto oma siis. Mersu veoauto oma. Ja jah, Karl tegi siia siis adapterplaadi, mis tegelikult matchib selle suurusega täpselt. Ja siis adapteerib selle sinna kinnitusse pesasse. Jah, muidu on ta natuke väiksem mõõtmetelt. Ja muidu see buss läks käima. Läks ilusti käima? Nagu, ma ei saa öelda ilusti. Normaalselt. Aga siukse vana bussi kohta läks hästi käima? Vana hästi läks käima ja topkat ei tahtnudki. Nüüd on head topkat ka. Nii, ma olen vaatan jahutusvedeliku taseme üle ja õliutase tuleb ka kunagi üle vaadata ja siis... Vestikutega on siuke error, et... Need saab omavahel kokku panna. Kaks mootorit saab omavahel kokku panna hoopis. Sellest on vähe kasu. Vaatad, minema ei puhu nüüd siin, vaat näpp vahele ei pane. Turbomootori. No, ma mäletan, kuidas see eelmine puhus. See ei puhunudki põhimõtteliselt. Ei puhus ikka, aga mitte nii kõvasti ilmselt. Sooja! Kuigi suvel sooja ei ole vaja, ainult vahepeal jahutada. No külma ilmaga on vaja sooja vahepeal vihma saada. Pann kondiga peale või varsti. Ikka. Nii pidi käisid. Jah. Kevade kuulutajad on välja aetud. Magnus hakkab tegema kärtsu ja mürtsu või? Sul on nägu veel uimane või? Unine või? Cold start. Cold start. Täpselt sama nagu seda. Welcome to Etta maailm. On vaja alustada jälle nende seiklustega. Kokku lahti. Eeldus mul ei olegi siin mõtet rääkida, mitte midagi ei kuule. Mitu liitrit kütust see aasta läheb? Tehke oma panused siin all kommentaariumis. Terminal annab meile head kraami ja me paneme veel diislilisandid ka, et see on terve talve seisnud, äkki seal on niiskus vesi sees. Teised lähevad juba shoppama. Iga kord nad lähevad rüüstavad neid lette seal. Seal on nokosid ja igast asju on, et lähme vaatame ka. Aga ennem tangime. Mees ootab seal juba. Tal ei ole luba. Esimest korda paneme paagi täis täitsa, et tal ka hea tuju oleks. Ja ega tegelikult vaata pool paaki on sees. Kui täitsa nullist täis panna, siis on endal paha tuju.
300 liitrit raisk. Noh, viskan selle ära ja teen esiklaasiga puhtaks sul. Võib või? Anna minna, ma arvan, et võib juba, jah. Punast? Aga punast pane äkki. Äkki see ei ole lubatud. Võib tankida, jah. Pärast tuleb garaažist tagasi tooma. Sükustele suur äriklientidele nagu meie oleme, kui tangid üle 200 liitri, vaata mingid erinevad paketid on seal, siis saad tasuta kohvi. Minu arust kui 400 liitrit paned, siis saad purksi ka juba kohvi kõrvale. Seal on mingid värgid, vaadake terminali kodulehe pealt järgi. Tunned seda drifti maitset ja lõgnet? Siin on nii palju uusi nägusid, ei tea, kuidas nad sõidavad. No ma näen juba, kuidas siin kõik mehed teevad spinne vaikselt. Ega endalgi võib-olla see käsi nii külm veel. Jah, rahvast on niimoodi, et me siia teise platsi peale ei mahugi lausa, et me tuleme siia, kus me võistluste ajal oleme, et natuke tahapoole. Aga võib-olla ongi hea rahulik. Kärud tagant asjad ära võtme ja hakkab pihta see möll siis. Vaatame, esimesed testid. Kuidas Martini auto töötab, kuidas töötab Kareli auto käigukast ja nii edasi. Takedown, mis teed? Tea, lähe vaata, sõidan vaikselt. Vahetad käike ja? Õpin. Mine proovi.
140 hobujõudu ja 900 väänet, esimene emotsioon. Ees. Yes! Meil on veel beebirattad eelmisest aastast, mul on tutikaid alles, et me elame sisse, et tuletame meelde, kuidas see drifti sõitmine täpselt käib. Aga no emotsioon on hea ikkagi, stardis ju laud, esimene tühja, teine tühja, kolmas tühja. Tegelikult ei peaks kässariga sisenema üldse, aga ma niisama harjutan, et mul need kangid sassi läheks. Siis tagasi vöörde pealt, kolmas on põhjas, taks, neljas. Ja sealt alla, laks, tegelikult kui lihtne ikka, tegelikult kui kiiresti see tuleb. No mentaalne on vaadata, aga endiselt praegu on külm õhk ja külm asfalt. Praegu tundub räigelt libe nagu. Ja auto ütles mul overboost ka. Siis ma lasin maha veid. Et ta, noh, meil ongi vaja logisid saata Villarile, et näha, et võib-olla see elektrooniline Wastegate, nagu me rääkisime Dünos, on probleem Wastegate'i asukohaga, mitte Wastegate'i endaga. Ta läheb 100% lahti, aga ikka tekitatakse boost'i liiga palju. Et seda on vaja natuke näppida, vaatame logid üle, et kui hull ta on, et me siin midagi kohe lõhku ei lenda. Ja siis pärast saab need suured rattad kalla panna, et mul 2 tükki neid väikseid oli. On saanud sõita. Ja nägite ainult, et üks auto sõidab. Mehed bussis arutavad, mis värk on. Bussijuht. Logid, Aldeki logid. Kuidas südame rütm on? Kõik on hea, 5 silindris pulss on väga hea, aga 6. tähendab tegelikult teistpidi öeldes esimeses kaob ära sädemeke. Ja vaatame siit, et... Kuhu ta kaob? Ma ei tea, kus ta kaob, 600, teiste silindri ilusti 700 kraadi ja siis esimene 400. Ja vahepeal töötab. Ja tunned ka, et nagu halb on sõita. No, eks, kui üks jätabki vahele, see ei saagi hea olla. Mis viga on? Ei tea veel. Mis Viller räägib? Viller arvab, et on ikkagi suht väike võimalus, et see on pihusti. Tema arvab, et see on mingi elektriga seotud asi. Süüte, poolide ja pihustite voolud, asjad kõik üle kontrollida, massid vedada mootorisse. Seal võib olla olukord, et ei anna ühendust. No selge, mingi diagnoos on olemas. Ma lähen räägin välja. No Karel sai käigukastiga, ütleme niimoodi, et enam-vähem hakkama. Kõige suuremaid probleeme ei olnud. Mis sa tahad kaamera taha minna või?
mul on pikk käsi. Ma pean trenni tegema, see on nagu vaata uueks hooajaks. Sa ju nägid väljast, ma ise väljast ei ole ühtegi klippi näinud. Ütleme, et käike saab laduda 1., 2., 3. ja siis seal lauge peal paned 4. ja rev põleb. Väljast kostub see lihtsalt nagu see korraks liftiksid. On jah? Midagi muud. No ma korra liftingi ja siis võitan sidurit ja teen, aga ma veel väga kiiret seda laksu ei pane, et ma las kast töötab sisse. No ütleme nii, et uue rehviga on ikka hoog on. Ja nüüd lõpuks läksid need suured kalla ja hoog on. Ise on ka tunda, et saab tegelikult palju agressiivsemalt. Ja eks külm on, see on kõik petlik veel, et mootor hingab praegu hästi, aga asfaldi külmalt, et õiget grippi veel ei ole, aga tundub praegu nagu jõudu on. Hetkel on nagu täpselt, nüüd nagu tahaks öelda, nüüd on pro-klassi auto, aga eks siis vaatame siis, kui asfalt on 20-30 kraadi ja päris autod vastu on. Jah, et mis siis saab, et praegu tundub, ütleme, mental, kõrvalt vaadates. Ei, sõita tundub ka hea, et see kast ikka ülekanded ja on näha, et on see lao ainult, et ei ole see, et paned käigu, vaid ta on nagu hästi agressiivselt lähevad üles. Nii et selle poolega on hästi tehnilisi probleeme minu autoga õnneks ei esinenud, aga Martini autoga siis on mingisugused ongelmad ja et ta nagu kui full boost'iga nagu sõidaks, aga meelitada ei saa. NB Quality rooste surm töötas ka päris hästi su peal. Aga Martinile ei last peale seda autole. Auto ei lastnud, Karelile hakkas ikkagi kohe suht tulema, et jaa, okei, viristada saab, aga tegelikult oli nagu juba kohe läks sõitma ja ilusat sõitma. Aga lihtsalt vaata pro-klassiga nüüd see, et 2 ringi, 2 sotti. Sott on rehv, vaata. Ega väga palju ei tahagi trenni teha. Pluss kütus, pluss siia tulemine, pluss rajarent. Niimoodi, et pro-klass on prodel, et siin aega trenni ei olegi teha, et siin tuleb soojaks ja kohe hakata laduma. Bussijuht on kadunud. Vanasti öeldi alati bussi pealt maale, et aitäh bussijuhile. Aitäh, et ära tõid. Teate, mis on selle võidusõidu elu juures kõige huvitavam ja põnevam osa alati või? Kokku lahti pakkimine. Kokku lahti pakkimine, kogu aeg. See on kõige põnevam osa üldse selle võidusõidu. Ja see on minu lemmik osa. Ja niimoodi tuleb alati pakkida lahti või tähendab kokku, et midagi maha ei jää. Ma arvan, et see on kõigi lemmik osa, Magnuse ka. Midagi? Kokku lahti pakkimine alati. Muidugi. See on kõige ägedam osa. On. Nii et nüüd tuleb võtta kõik jälle. Autod maha, asjad maha, rehvid vahetada, et saaks minna järgmine nädal, ülejärgmine nädal. Ja see on vaja hästi palju remontida vahepeal, et miks auto ei tööta. Räägin siin teile ka ühe salajuttu ära enne, kui ma tiimiliikmetele ütlen, et praegu on garaažis rahulikum aeg, kõik toimetavad kuskilgi mujal vaikus. Et nagu te juba tegelikult olete osad kuulnud, siis mind tõesti valiti siis üheks õnnelikuks, kes saab osaleda Driftmaster siis wildcardina Riia etapil siis, et sinna saamine on tegelikult päris keeruline. Sinna ikkagi võetakse sõitjad, kes oskavad sõita, kellel on tulemused ja mingi sotsiaalmeedia näidata, et iga üks põhimõtteliselt sinna ikkagi ei saa. Nii et suur au on juba seal niisamagi sõita ja see aasta tegelikult on veel neil juubeli aasta 10, et seda erakordsem see üritus veel on ja neid tehakse ägedamaks ja seal on tõesti niisugused väga kõvad staarsõitjad nagu Adam LZ, kes lubas terve hooaja sõita ja lisaks veel nendele vanadele staaridele. Ilmselt James Dean võib-olla tuleb sõitma sinna wildcardina, ma oletan, talle meeldib see rada. Ja muidugi seal Peeter Vetšekid, Connarid ja kõik meie Eesti poisid ka tegelikult, Kevin ja Oliver on ka seal, et 3 eestlast siis tules. Võib-olla mõni wildcard veel peidus, aga ma ei usu, et seal võetakse wildcardid, siis 5 tükki saab riik ise valida, ehk Läti riik, siis Eliine valis nende meeskonnaga ja 5 tükki valib Driftmasters ise, kes kandideerivad sinna niimoodi, et 10 tükki saavad igast riigist alati sinna sõitma, aga nagu te näete, siis sõel on tihe, et avaldused võid igale poole teha, aga kas sa sealt sõelast läbi saad, seda ei tea. Ja ma olen seda saladust natuke aegu kandnud siin, ma lootsin, ma saan seda nagu pikemalt kanda endaga kaasas ja sõita esimesed etapid ära ja olla siis enesekindel ja öelda, et saab minna. Aga nii-öelda piletimüüki on vaja teha ja Eliine avalikustab need Läti lehele ära juba. Ehk siis ma pean seda ka rääkima teistele ja lähme vaatame, kuidas nad siis selle uudise vastu võtavad.
mul on tähtsad uudised, sa ei saa seda segada nende tähtsate uudiste edastamist. Koosolek, kas tahate enne head uudist või halb uudist? Halb uudis on see, et üks väike halb on see, et see ei tööta maskini auto, on ju. No ei saa, reaktsiooni ei saa. Tule siia. Tal on nii kiire, las ta teeb tähtsamad asjad ära, siis mu uudis kannatab veel. No räägi. Vaata, saame pilti kõik ka või ei saa? Kokkuvõtteks, jah, kas ta tahad head või halba enne? Halba ikka. Halba enne või? Muidugi. No sellega on niisugune lugu, et mul on üks saladus siin olnud veel, millest ei tea mitte midagi. Ja ma pean ütlema teile, et siis ma rikun teie ühe nädalavahetuse suvel ära veel. Lisanädalavahetus, mida plaanitud ei ole. Jah, driftmaasters kahjuks te ei saa kodus vaadata, te peate seda koha peal kõik ise elama kaasa. Said kinnituse. See on halb uudis või? No see on halb uudis, jah. Ja te peate kodus ei saa vaadata seda, te peate koha peal olema. Kui naine ei luba, siis ma ei tea. Küll ma ärinatud. Mõtlesin, et siit tuleb vahet peale esimest trenni rohkem ei sõida. Sellepärast niimoodi higistaski seal on ju. No jah, ja sellise, jah, siuke uudis on, tegelikult ma tean 6 aega ise seda ja ma oleks veel venitanud, aga Eliina ähvardab siin, et ta teeb järgmine nädal postitused, siis ta oleks muidu sotsiaalmeediast näinud. Siis oleks nõme olnud võib-olla. Riias juba A-tribüün on välja müüdud piletitega ja siis ta tahabki vist näidata wildcardid, kes sõidavad, et inimesed veel piletid ostaks. Kuigi esimene Driftmastersi etapp on alles ju järgmine kuu alles. Räägi head uudist ka siis. Ja mis see hea uudis? Hea uudis on see, et saab kohe katsuda, kas see Adam L.C. on päris või? Ma ei usu, et sa saad niimoodi katsuda. Kas James Dean on päris või? Lähed sinna niimoodi. Hello, my name is Karel, I'm from Estonia. Sa saad esirehviga ta ust katsuda, kas ta on päris. Ahah. Ja siis ma võtan need võtmed ka Karbonist anda Viitšekule ja uuesti meelde tuletada Cano Conarile. Ma ütlesin üks päev, ma tulen, võtan teid ära ja annan uued võtmed. See on päris hea. Kui see ka korda saab, siis on asendusauto olemas. No, tehke korda siis, vaja läheb äkki. Few moments later. Ei saa kogu aeg mingi jama